үтө киһеннен күндүк өрөччүлөр сэһэннээх сэргэх киһэбит сагаланар. Жодоготтор бүгүн эһиги мияха бары иэске кииддигит тоҕо диэтэххэ мин эһиги харчы төлөөн үтүһэн анньыһан кэтэһэм манаһан көрөр киһигитин бүгүн босхо көрдөрөр олорубун Александр Дечковский Саарын. Дэ Саарын биле касырыхыллаакка саас Саарын уонна сөх кимнээгара буоланнар аттестацияны аанньа ахтыбаккалар кэлбэккелер бу эстрада театрыттан уурайбыттар үһү диэн улахан хурахтарганан жа кепсетиипсетибэго буолбута ди ити олоққа тинник буолара хайдага бити үчүгэйге бүтту билигин кемсиниэ ханаан келерду кепсетиибитин артахагалыакка жанык тан билин ханатака кадар хараар кигилер тан мин тоочуттан бачаңылытан биһиги олох бутугар ди ипотека бут тен кредит бит тен олон чи он тукабын сабарабын ди гастролга бараммын билет ди тасия бар олох каян калбыдым успеви дава кабын келбекке калбыдым нигин аммын аттан чи ол онун эре жаха боллан халыктагы ди олин ол гастролунан же жив курдуга антан мата келбитим же олох бугатын олох лори талери бе бут бит аха аттестация бар бата онан бараган ди чи хайдар аттан наха гырлакты каябатаган былыматаган мен кулабыт жаадыр хорокто бжентекана сутта хытыр ниин багараллар өтө болу ота мен билебетим булуктан курдук хаддере жаманан ана ары ылдыбын дардыбын ары үйле баарда баар курдук арай өңүрүүгө баарда бар болот антону маны гастролубун жанта күхүнүм тиен келди жара биле ыык курдук сүйрөн сүйрөн көтөн көтөн ыхыктан ыхыктан барам мына билли ким серип ханна баары жамала калды берже огустарды үлелити ерхирин хуак бола жебет кайдак кына мен бир килде кыстык келле аха кайдар гана төлөлекпин ада жем болду договор каханере договорунан олунка театргүлө лиги жибитим жем арыханаты анда мен элли баатор спектакльгер биле алгысчыт оролун толурбадым намылкай сүйрүккен жебе туарин андрей савич күнбүтө мен бидде анда лиги жибитим анттан мен контрагын жен бире бара жибитим антан же ча аттар ки болдум жооп сыйна кэрде хүйген болду олон катиатры яхардан келле аны бул олок сирин буламмын ким виталий гаврилович кетие мен ча бу едейдим еде болду бу усунун бары эм багана үйтү болду махалыста бара дем болду тиши багата нашүйдүк кумбайдык мийин ылан же туукун агал документун агал диен завелениен хоруй диен анта көрүйөк бит дем болду антан жаатар болумайын бир телефон келле же келер үгүн дем болду же кирер болду баар да хуоготтаян хакалыры хыппыт жиңе хыжалитиң болду ажыбатта олонко театр яка хептеах тэхир курдук үйрүү бэ болду хамай чугаатан истерим тоюк ээллер же начүдүк тоюкту улар оголор жантан арай чугахан тиен көбитимде буха ката хыжалыр эбиттер спектакль билин репетицияда бухалаах антан мен биле куттанарым онна сохуйбутум диен биле драматический көстү болдурар эбит жетине сүйрөлдер манна тыыллар манна кайдар кайылар ол быхыр жете тоюк эхиллер бит оны тыл ине тыл ине теллер ча кайдар оо же кайдак болар дем болду антан арай кирипер степанида лично алар дараба дем болду олата артыс дием бир театртан тооттан атынатэстрада артыа бу туо олонго театрын артыа анна олак атын антан келиптин кенен нашүдик эгастик көрсүбитин билигин дагы унбаппын же бу келлин же бу келлинде чүлелен кирен бараган уну бир орол бар люменде жен бил бу кытай спектаклин орхо жебит онун дублер болагын дин сүрүн оролга же дублер да булун токто бардын аягынан аягынан жерке буллам ди жетон антиен баран дарай кердекпине жо жаатан хатаабат өттүрмемин хабаалар те
Jada oğlar nahat edi süreliler mannek ekreti hekke ekreti ekte hapin aha. Ara nahat edi küçük bir çıp çık vaydık binde bar bollar onda hanan nahat edi. Bulaşçat kalan içe baydık. Hayırlar bitir bulanlar bitir. Aha onda haydan iter hene bay. Anta min bula bile stanovka hüre kurduk sütte. Canlar bari köylen derbi vardılar. Kıhım param kim İra Mikhailova. Aha. Al kendi bolla onu kendi kalanma spektaklerden kalanma der pisiye kendi tence cırıktın nabıt. Cehen tuvarı hen tuvarı tabi ver kitte. Üstü iyi girdi. Te öyle onu hak üstü kabar bıta. Tutta olak olak dayı tutta hegar gastrolüyüm Allah gibi. Onu cemiyin onu bile sarımın kartık manuk tohup puttara. Böyle naha koronu lakal bikin dediler. Manlık namut çeyim oldu. Enne kılıbı çeyim bakkın, manlık kılıbı çeyim bakkın yem oldu. Olak, bu olak atın ki olak takın cin. Onun materyalini karnıyla bari de. Onu cemiyin cemi üreter hayır. Cevol ondan hayamın, üleleğimin, üreneğimin, onunla kendine dönsübe amalanmın. Birinde maktın davın, bu kıtayı baran kebbi. Aha, ulan gösterol gibi renkler gibi tutta. Aha. Çoğul kendi tente suyu bayırlar kiren bu orolar kiren var bittir. Bu cırabına cırılatta. Ulan ulan orolu dolar bütün bittir. Aha, ulan na min aha ürün olan tayin. Aha. Aha, tangara olacağım bulan. Onun için min emi dokudu ulak bayı günler bulalar ete. Harası hekalta hangaran kebi hevin, tayık bundamdan kebi hevin. Aha. Şey bay. Atan bu en itarın kurduk kulvar istaradattan bu olonqa kir bu olonqa tiyatr kelip biten qayda yer bulaqına. Mi gördüm atan kıcık sahay tağalından jılqa xan atan körön turar bala. Toqur etin ikkete behenlerin hariyen qadar eti olonqa tiyatr kellerin kepsitte yıqma qarabın. Onu tan bir ötüvinen kıcık lir tüttene mi qadar tolan qalbı kurduk etim. Aha. Tuğra uratın nadı kurduk. Mi xabar kurduk buldu da. Tuğra hippet kurduk. Aa, hippet tuğra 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 ular iyi bulu xta qata diyem. Tuğra gün xta xan gamak da hajar kurduk bulu. Aa, antukam ziti enkel bide. Artistan naha der, gastrol kal bakti hajallar, spektakl bayat ororallar. Tuğra kurda bükün bulbut kurduk. Aa, bulbut kurduk aha. Hajjağın belgen açıqın. Jaz bete bit. Aha. Onta ki, olon konu, gen barıtın ағаған үйім болла дейді қолы бұр бүтін жырыбына жырылғаттаны спектакль гінар болла қадына іс қоғану нең барытын үрін алан. Үрті бәу олар. Әнже олың қоны туақ дейін атың. Олың қоны дейін жарағаны бар әнді бін. Хорғар әнді мәндік. Кехі бәдің күтті бәді оқсығар олың қотын жеқін барам хорғар. Ескер бар біле, абағаларын бүл Doktor, kuhan hanalak canlar, bir hanak yerere, hayırı. Aha, beğer. İsker tuğru buhara, onun için barıda iskitten takavut, eti birbirliği diye buhara. Aha. Ardıgar onu kaydede hena girer. Aha, ürün ötte kotordu, karahanan kotordu diyen emeğe bar bulacak. Onun filosofi de onu harar kiren labım. Ürün olan tayını tolurur görce, eti orolgun tuhti hena atıngı. Ürün olan tayı vastanca yürün kötü nakay keder. Bile oyağı da keder bolla. Yarınım yarılıktağa üyehetten kelen aha. Kakkahaya nakay keder. Onu da yarımını yarılıkta tuğuk doluk. En manlık ki hiyundu yiyen oluk. Üyan kebi her. Ondan cemine hürgünemin cedi oksuhu kıtana bu olur. Onu bir de hüget diyemin çoğul. Ürün artayım var kelemin, ağa var kelemin, ünk sevin. Ünk sevin. Topu da oğuk kelen manı körülen barar. İnce bir kurduk. Bay tot oğuta doksun diyen kurduk. Körülen. Cetuk batın kineğe var da indik etkiler turuq, tak, kineğe var da söp tiyek tiyek der. Cöndü kine atak oğuz. Bilgin etin de kazı lotoy malı yuş tiyek koyabit. Ol ürün olan tayıb olağın devitleri gelen Атыны хана бытың да, олар кейде олық үс үйт бүтейк нөңе көтер үрің олан ден. Ова. Үтек маңы кейі тұхынан. Жа, анды көрді. Білен кәлік бүт. Білі, Нүргін Батыр біледі көр, олың қотығар бәр бітті үрің олан. Үрің олан. Онтың бары ені. Онтың қам олық атын қартығына болан тағасты. Аха. Тұғыман тірі хене?
Ондук таа се тохтолор орго ордук тохта хурдук болади. Ота махтандам хат билен турат не ресир бут материјана карнила ба. Аа би дизал тој маска баран кади пит. Жан маска вага оно стан питер питер на нивенче пут. Хака жан угар кордер орго тугер ете олон кону еги болан бу естрате атргар хеджан ирнан тој го нанџе бу ми тустехме отен лачеген ди. Онтам бу оролгунан бар дакнан хай дагай атнай тугуй. Bukarajcını gitti hitimler. İdare doğalar bilin gastroloji canlar seyirler kay. Bu olan katılan toyuk toyunudur istibettir evittir. Bilince ister bollar cin. İster. Bukarajcını. Onlar bu kravolar hengereller evittir cinler hüdyan yereller. Ama onlardan olak işte soyallar onlardan iskohan olak çiğdi ki hiller evittirler. Canlar soyubutlar kay hüdyan ederler. Ондан бейін қайда қананның ол олы бұры үрің олан тайығынан таққан жөнінгер тұраңын ол ол күнті олар бұл? Бастан жөнінің қайдар наға чөйдік жетті бұл сғайдар сағарын тағыста дейін бі білелер бұл әлі. Күрет үспіттірі дейін таққан күн күнті. Нергетчі тайық тағын бәе болы тоқты шүгі маңы бай кейін тағасты. Оролгар кейраған еңдеген. Эдіс тұйын барықшы болды. Оңтан жадығар білек. Күспін тахаян керіма кәне қайдары олай. Мұрдығым дұқтағаны елеп болан қалы отақты. Манны кәбітті ұжым олды. Сары манны кәбітті ұжым құрдық. Орол бұл манны кәбітті ұжым білек. Кенері әмейм құрдығын ауыттыр, орықтыр бола. Үрің олан ола бұты сардық, енді құрдық. Колесов, Байбал, Димитрий Койтанап, Улаттар, актерскөйтінен күстіяқтар, тойықтар адағаны хүлдіяқ жүге. Құрғыттар бұтта ме, Кореяқынан Таша, Тастығына Маша, Юлия, Әлбәқтар балаған авантидің ғашы білейін, кейін ұрықтар кейін ағы өлелілер. Білейін олыңқа театр білейін үтшелістіға актуалына дейқ көй. Актуалына жонлар білейін ұнаға кәті әйлілер, гастроларға. Оныттан бұқабар ағатын тәргелі күнжік ұңырабын интерехіне бі. Әйінге. Урутта тоа е речи, онтон бу тоа театар го хирам баранџе тојук амтанен устучувајќи билен амтахијанерер боланџи. Оно туѓа гар се тоа гар хаме хата булгар тидим диханигенду се да урахто. Ти не ти хм баравн ти Андреј Савче ми го тортаха да епите. Бул ти страдага ерекејереке жиркин страдан. Ерекејереке га хеџан. Каде хти Тојуни дјаџи бута бута вола и чиј. Биле ката катар батах кита југа дјин едер. Дјаџар нажик тијир. Онта ми биле се бијурим беп полда хлабр. Ми бијте саха тој културата ухега. Онта ми урт едер дека джагастар реларн дестери ти бин. Онаттан бо биле хит доволам брамати. Ова ба ти минуре пичонда. Ми кихе тоа кота нера нахам сирдагана илнаре втентикетин. Оле бетер Дима Иванов, нашој диктатор турете, ја хачу хајде кадрем хавана. Димитри Иванов. Димитри, Митри, че бад диктатор турете, ети дегранирите, аманата бадан че бад страда така бате ти ткал хавананда. Оно мин кадрем сирете, нада чуј дик жиретен бу диктатор бити ден. Онтам кадрем че тиундери чак, ами хим бир жарктан такар болди, мене олон дагани келбет. Оны қытта біле, есіме Степанида лишіне те интерегіне бай біле маппа ең те біле кейінеті бәртәжі. Орақты мантан қайдарын кейінеме дұры ғыдан елдереме. Оның тұғыта еме қайдарым еқа сөреған бар тұндан келбіде. Егін қымысты олар үргіндін ағаяқтың әлбақты көрбәді құпытте қа. Оның ұратты тұқтардарың болуыме. Мен бұл Онын біле, өсеудің ұлыққаның лабат едім, біле мені бек вокал кен күрдігі жібітім. Онында кәнді кәчеті ахалдан кәл біде, тілінік. Қымыстан көремді және. Кім қому хай бұ? Бұ Google әфкені. Оны әнтардың туаға мет ұраты лақты? Мені ұлығана, мен наға мандық традиционы бәйім қайдары ұғыттанар мен дұрғаны хөбілеуін.
хамска. А наха түргетнер бет кадере кине угуттур болохта. Болохта. Ага. Жере угуттанан көрөк карап чагына. Жере ыхык бутырдан нырыттыбы угуттаны кытанага болла жакка. Аха. Эн баланы бу ийен талана диен аны эмебетте хохон ийен хур ярды батта. Ити уруккуттан эме аяр эйгага чугас кихи болла жи. Аннука мен ийем уркута культура клуб директорите. Оннуттан эме жана харген хөрдөн күскө жанар кыты бахты көлөдө бит кихи. Аннуттан бете тыл байдак. Онна кеникити отурт кыркырлан хурьерите антан кеники жабу пенсия таккан ханяланга таккан эмскетчи байдык аллан нахал бакты күн ай күн ай билек кохон хурьер наха жиктер кийин ана хорогор хора кайба курдук бунун гана баран антан арай мих биле топ телефон марытар олугун тирехине кохонор бар болалар аны хорохтортан биле тергеле ырылар булуптар ырылар баалар ал ырылардан эмие мен консерв бер эмие каямбыт ылан көдөрбүп бит айты квартет боламбыт саңа күндүн аттагат аха ким мелодия тыгар ким Светлана Сатабыл кеничи бай эмие таланак бай кыз тыл бай эден холобур эй хаме бир любит курдук же мен хиттакпын э аны баланын тугалы жабалак эйин кытта алты ханастыга кихи күлерең энвере элбек болатчы минитер болланды сахажактылар наҗи сибирде сибеккеге нар кохыялар онтан минҗе эйхага аска кохыян көрөм эти эти кайда болалар инҗе анын тасы готовсыны кени кулан иттек буны кайдары коп кою тахчай умси бле испит курдана мебе ити слас чай слас та халас ки хамандык ми угуттан кирер онду курдук чай бай сөн куластах аха алар анан бле чараң валса инген латаганы кадер онду алык чай бага коп кою тахчай испит курдана онду тух тири кини бете инге а ни кулет бле гастролга баран хевит инде кесете чевит аха антын хаме тух бутаттан варе күлдер эми хайкы аха а кини курдак бина лак Қос тақтасөтті қығыл көміз, үйсөтті үрін көміз, қос-қос ұлақ, әтергелі тақсы жатақсы бат, арай көрбіп біткен, тас кемпет. Мен негесті. Ол тас кемпеті ән қампыс табақ күн. Оны әмеме амсаяған әрі, хороғын хасырды ұрақ. Дүндүкүн. Аха, онун сыхарактар боллагана ким барды? Ника. Ника на тугу бардын атыр. Кене
рок-н-ролл да болдун, рок да болдун, это грэнд да болдун. Бартолок кини хане кулаха бартонна бастан ихер курдук. Олин кини курдук мына хандаре. Начо ёлок мадук себекке ойулах, табус толору мискелах борщ. Онно сибине этине бебин, луга бебин, хатпыстына бебин, олбыга сүйге бебин, чоусын элбек. Сүбөкүлөтө. Хатпыстата же. Кула хабарта тергелла табылдан эркене. Сөп сөп аха. Муна өсөбөккө уюлак көстүрүлөлө. Андык. Онно секен баратай. Далана. Жере. Кандар далана кулай тахпине Кадере наа ол куяска отыгыр. Кадере наа этерге абытайтан булустан ылылыбыт. Сөп сөрүн тыбыстымны дыр орттопуна келем. Бұлар да. Мен кымыз чара нақ кымыз да хара нелер дияна. Бұр. Кихам кеға тон бұр. Онды күрді кені қандары чөй бәдік әне кереман ұлына қалы бұтты. Онды күрді әме мінеге істеме тұспа. Сақалы ген аттан тұн нақ тенген әме чөй бағай ұрылардақ чек ола бұр. Онды кені тұқ онтан кымыз тен бәйім. Бәйін бәйін кымызға қолының. Кымыз. Көджіг онның қолы. Харар білетергелі мейлері кендіктеріне, харал қылыштан кәбі әбейін. Оны тергелі оғы қайданлар, оғы ройуға оғы қайдан кәспетерін бәлір бәкі қалалар. Сақа сирин делегация тәр кейренге негені мәйті ұлаққан бұстапқалар кәрінің жаған де. Дені қайдақ тоқ бұғымайғы болары. Сайдар тоқ бұтын бар, әйгептен білейім анды кәкіраңы көрдірілер. Онды бұйыл бұриаттар атыптығыр түспіттір еті, кенлер амастан ханға әтіндік кәлбіттір әбіттір форумларға, қытарға. Оныңынан білей сақаларын наға көрінер олық сөғолдар ақай. Наға да чүйдік көті барты тәргелі қоп, олық ситен қотон барты нұңыра қоты еден. Тәхеге үрін көмілсіген долларуңен болан хайджаға тейм болады. Ол бұй болады. Аны консервет барта талылы бұт күрдік болар. Бұй тәргелі әтіна, етіқіні әтіна, тәргелі опера тағым нақ болап бұтына ұнды көме. Олыған артыстар бұтынынде барарлар, наға сәргейлілер. Оны қаны барыр әргетчі хайдығылақ тенір көрілер. Бұған арда салмағанын әрі бай қықтақ, бұл республика ұлбаққа жоннан сәргеннен оны тәргелі бұл таланыттан әне күрілі бұл жоннар күрдіге біттен көрілдер әл. Әй, қантон иең Саша ден аты бердіға де, ұтын түріпіттерің. Онтан білген сарын ден олар ең қалбытын сарын ордық жүгісті Сашам әме барды. Қарадықпіне Сокко ден аттаға де. Сокко. Сокко тұрдың да енде өкірдік. Асқолаға бардың да, еніңді қолабыр. Қарадықпіне иең қайыр еті. Онтан Саша ден бол бұтым, Сашок ден бол бұтым. Онтан бүке сарын ден ұтын декен еке. Үрхет болар бар, біле ғыдатуға фестивалага ғанжармын, конкурстарға ғанжармын. Атынобықтардың ғабе әдәм тұлларынан тұлла аттақтар деймін, аны қысамын сарын деймін. Оның Агустина Клипа ғатарда бастан тұрымен. Тұқайдарының ғана бастар болан қалды жөтті? Тәлілер, ғана туақылыған ат тенер сарын дейін. Онтан чинчен көрді құны түрк тұлығар сарын дейін ұры дейін бет. Алтай тұлығар. Онтан кәнеке жа ұры сарын дейін. Олады ұры сарын көйі. Бұ ұры көйітін әмет тұп бұткен болар болады. Сарын дейін, көйі дейін. Улаханнара әңенден хақалыға солта тұнық болады. Олен ұры сарын дейін болады. Улахан тұқ барығай. Оны ұсайынан да ғана кәнеке те. Паспар бұн әтінік сарын дейірім дұйым. Біле әтелдер егер Александр Жишковский сарын. Атал бәпте оны жеп күтігі. Әтер сарын ең болықта өте болу дейін. Бар ең толқынды бұл. Омы кергер әлбақты көджер кейеқі табыға ғақ құрды болар. Онды құрды болар, аға. Бәйен атың соқ кей құрды көсті. Онды құрды болан қалыр. Мелодис бұғытынан әме білленер ғанды. Қасыр ұланы. Үркі үремді керетік ұлдығын жән бәйім үремді. Нағын бәқпі мелодис бұтақ бұғынан барын. Онында кәнеке, кемден әрі ұлабытым. Ән бүгін ден. Ән бүгін ден. Бары бұл ұтып, лені радиоға тұғыр. Ол кәнеттен жа арай, Оран Саха фильм батарай мейін. Әрідді. Арай телефоның бұп бар, маңдық әлі ғаджаған дөйден болды.
Манулахан яха яха кетте кепчет яхун барабит. Анти идде марайти юбкенне. Я бихе бо юбилибит булар отурур. Манда тумбу кохан гетлер. Али ким кохан ай? Сая Михайлова. Динарлан тура. Аны керун. Ага, тахтым, аван барам. Тух барай кит. Аннен мелодион рух тахкан. Олонко театрнар тыга келем барыңынтон тойук куттанутан күндүлүр боллаңды бар жоңун. Күндүтүк санам.
Жәрі олақ өспер ұтыстағын олардым деққа. Әті ойынскай қоғаның күз, күғыт ояғын Сүйкетші дағырын. Келер біккенде. Әтені қоғаң барыта тақсарды тойыққа? Тойыққа тіл барыта дентіңді. Аға, қанықпа қоғаны тойыққыны қағып? Арастардақ бұл сүйектерден көріп олаған де. Олындаған бұл бай. Антон жәйтен бәйін бүлі үмсыра істебейді бастық, оны төвчі ұталды құрдық ханам бұл дегенде Дмитрий Иванов күнкітті ұроқтары берәлілер, тойыққа өретәлілер ден жәкке қартыс қалақ білдерілер таққа қажыбыттары. Әті өліғат қамнас күтті қайды қатанына. Әті өлі біт бұғығыр, әті әтіргелі үлден кем бүтігерін бұғат Ano, kahana tiba lirin itu tiba ilir hal itu. Hujan tawlu puton no. John Keller. John Boy Keller. Onda tu norta hasta akter Keller. Eder denda bar bulallar. Onda tan bilinge tuh kolor bilie sinyalanggalar impensiyendar. Beraksatter Keller. Ah Keller. Otan ol kahanda kan tuh ibatakan John Keller tu beter urut kulup kengen jerkatan haji beter Keller. Allah tuh ibat terima balder. Лаур бакалага хокпут, Аллах сахалуй дебилер, просто амсиран интересни ден келер чандар балар. Ага, ей гинда кутта хеле хере келелер болорого. Андукта болосем. Ага, отон ол каханда той батаган чандар хеге уретер гитигер хайд дагай. Обсенан ки той угулун ган хепта бу уллабат киен хатан уллабат киенин. Ите арахани булачча халабур хорар атан сирге. Тытылды бұт қылығақ Аллах атандық тыт әтергілі тыына хаджар боладылар. Оны олар тарға үлді әгір қан балар. Тытылды бұт жаналады атын жаннар. Атын жаннар өріп бұт қылығақтары. Атын өріп бұттыр, аға. Антан болағанда, антан болағанда атын бұ ұрас лиз күрді кейіне өтсі бәғаттан жа бұ дағарарын өстендерейіне болады. Айылғаттан берілі бі қылығақ тен бар, оңыран тағарар қылығақ деніме бар болады. Оттан оңдық қылығақ тен өпсейінің бұл сүбәлі бітті қылы бұр. Нағал бәк бандық ағалар қылығақ тен ағар кергет әхін ден қылы бұр әттік қада. Кейіне ағалар, кей қылығағын, әбірлік ұлғағын. Олық бұрыс тас-тас қоқсылды құрды бар болады Хамнастық істер көрді күн ұлықтақын. Наға дұрғытшы да бол батақ, наға тұқ мәккей болықтақ, хамнас болықтақ. Хамнас болықтақ. Отчағына жанғы тиімте болады. Ұғы үрігін, ұлыңғы үрігін көрдікті. Ұлыңғы үрігін. Отар ағана еті қолы бұр тойық растыра балар, бұ таптал тойығы ең тұспа, оны мет тұспамай келі ағылығын қолы бұрды. Алғыз кені мет тұспа, мандыры еқін үшіл әттіққа, олығы үргүджі барар тұқты үйе алара да таққа бат, бүй кәм әтілден тұрып күрдік болар әп алғыз кені. Онтан бұ той су дегенге қолы бұрды. Үйе, үйе қайдар қаяғы күн, үйе Оның қауын оңырап болық маңын геройдар бар қылы бұр, бұқа тыңдар бар болы, жөп болық бұрғынан. Ола бұл алыра... Күргіға керәрі тұран тойалар де. Оғыз құттан біле ама таққар. Бұл құрттақ қаттар таққар құрды болар керейді. Болық таққар. Олық өрін ергетен оларын тағараған. Оны ұрытылақ болар жауына. Өте олың қоғытығар тойықтар ғытын ролларынан олық тұс-тұспа мелодиялағын күрдік тұғыны-тұғыныңлар әйін бары татын атын боларды. Оның атын олық тұрқтұрттын атын атын болар қолыр. Үрдік өйәдөйділер атындық тойалылар әйін күрдікті. Олың күрдік болар. Сіпәне келішіне виде біте. Виде жатай ұлладым тойдым. Саша жер. Саша. Наға күдір Той лаға де күдірілатын дейді. Ағанту күдірілің дейді дәптер болады. Ағар керге деген дейді. Аға, күнжікті. Күдірі құрдық болады. Тұлғы үлі бәті болады. Тұлғы үлі бәті болан қаларды. Аны біле барыңен наға сақардан кестіңа әке хая келді болан қалар. Оны күрді керейді болан қалары болады. Эталон дейін опсының бар болықтақ, тойыққа. Мен қолы бірте эталон оңыр бұтым те
митерей, тунтар этюлере, тетоксутер стебни телгачиттары. Хунтар гатой бутунг дебен барана. Атамин гастролога варжим хами лохан экзаменим тонно аспыта же. Же хами тухчи хаб же. Долгу янтей же. Пазилдер шуду ола тюлюгенен брагалады. Ветер Аллах же стеллер дуджем. Антам блик наха астамутартан хайдарга джиклертен бастыка тойкпар алгыс курдун килертен албатым же хмара. Онтайгым бу эдер дажоннор хөбүлүлөр кетеһеллер, огунан баран үксүн кадер ба агаастах жонде. Уу жаһарым мут келбитти дилер олохча. Бар хох күндүгө життер келбитин курдук. Хүрө көтөбере хөжалларын элбахты көрөбүн. Эңкендерге кадер уратманык сыгын акын дөбетер кайдакт. А, тикелер мен акбар. Бем де билбеппен колабыр да. Кендер эдер хастарын санылар балах. Оны Ибрин нучил этих интонирований ем бар, хэп дикте бағай ем андык. Ол кемдерин яға туар колас келін ағар бағалақ. Эйеқа. Кекілекінлерге. Оты эн ұлатықына. Эн ұлатықына. Оны туғыры аймағардығыл алар бағалақ, бәйлерін көлінелері кер, хэп. Олихін білі ұлын алар. Мен бәйім де біл бәппін. Бәйқадар ұлдыр бұн, ұлды күрдік бұн арай. Жақчы дағанаттым бұ бейге жіңнақ ұрғы тойк бұт бар болағана сахала омбуга кахандагыны чүтен охон бери хуга. Онда бәйбіттері культура бұт, жіңнақ майгы бұт бар болағана. Онда тұн білден тұран бәйбетін сенен мәкке жеққан ады. Бұ оғжа кенер ордуқтар бейені мөрттек дейін бодақ. Бейі білген хүлдеан хайындылар, үтчаттар бұттан хайындылар. Онда тұн білген олық үшуге үттін көріп қана дейін мұғара. Бен хүлдеан үші олық қайын бір оларып тек мұғаран. Хәрері бол батын дейін. Ондық. Онда тұн білген бараларғар дұ барды робияны, жәгейіні. Оны ханаға түнті әрімен дейбетті. Қанығы мүт ұрқанға келді қатуары сұрдық қаянды көстір бұлғақты. Оның жа бүгін бігі атақтепсен оларым мүт жүгастан сарын ұрытын, қомуғын, кепсәнін істен күрджіктаны сәхін сірі сәргіқ сейбіті болу ден. Бұхатайын оларымын, оның әйіқі мақтал, тахарылақ үлені, айыр үлігар үссі сетігілері бағарабын. Оның тұн күнді көрәтшілер бін үссі бұ кейхәғіт сарын ұрытынан, ұғыттанан сұрдатын, сұланнейдің ден бағарын тұрын. Күршіққа дері, кәлір береге дейді.